teman-teman, selamat datang channel Yeni di China. Hari ini aku kedatangan tamu spesial Koko Rudy Chen yang orang Indonesia tinggal di Beijing. Ya, halo teman-teman. Apa kabar semuanya? Jadi hari ini kita obrak-abrik dapur Yeni di China ya. Jadi hari ini aku mau bantu Yeni jualan, mau bantu Yeni di dapur juga. Hari ini aku jadi asistennya satu harian. Aku hari ini mau menjual gorengan ubi jalar, bakwan jagung, dan minuman es jeruk nipis. Koko mungkin pintar masak juga ya? Bisa sedikit. Oke, jadi sekarang kita langsung aja, Koko. Oke, kita langsung aja. Potong ubi dulu, yeah. Teman-teman. Ada yang perlu aku bantu nggak ya? Potong jagung. Oke, aku cuci tangan dulu mungkin. Oke, boleh. Hari ini jual gorengan aja, teman-teman. Iya. Yeah. Taruh di sini dulu ya. Koko di China juga jualan sendiri? Masak sendiri maksud aku? Aku sering masak sendiri juga. Kadang pas kangen makanan Indonesia ya masak sendiri. Soalnya di sana sini jarang ya kan yang jual makanan Indonesia. Iya betul gitu. Jarang. Susah dapetinnya, mau nggak mau masak sendiri. Airnya banyak sekali nih. Manis. Manis ya? Manis banget. Ini enak nih jadiin bakwan jagung. Orang sini suka nggak dengan bakwan jagung? Dulu udah pernah jual ya? Pernah, udah jual beberapa kali. Suka mereka, apalagi anak-anak. Oh, suka gorengan itu ya? Mm-mm. Pertama-tama waktu aku menjual nasi, kiranya mereka nggak suka. Karena makanan pokok mereka kan bukan nasi. Iya, dari tepung-tepung gitu ya? Betul, kayak mie, mantou. Yeah. Koko suka makan? Aku suka mie. Mantou? Kalau mantou? Mantou aku kurang. Aku juga gak bisa makan mantou. Kayak pink itu yang roti itu. Soalnya mantou tuh tawar ya, kok? Iya, gak ada rasanya. Kalau ada rasa manisnya lumayan, tapi ini sama sekali gak ada rasanya. Aku malahan di Indonesia gak pernah makan mantou loh, kok. Gak pernah ya? Gak pernah. Pertama makan mantou langsung di sini, di China sini. Iya, betul. Yang asli sini ya. Langsung makan yang aslinya. Biasanya di China sini berapa lama pulang sekali ke Indonesia? Biasanya dulu sebelum pandemi tiap hari tiap tahun ya? Tiap tahun. Ya, tiap tahun pasti balik ke Indonesia. Oh. Aku bulan lalu baru aja balik jadi, ke Indonesia. Jadi, tiga tahun COVID di China sini? Ya nggak pulang. Nggak pulang 3 tahun. Imlekannya itu sendirian, kadang sama teman gitu. Dulu di Indonesia di Beijing sana ada teman Indonesia juga. Oh. Ya. Yeah. Bagus lah ya, kalau ada orang Indonesia, kalau lebaran atau Imlek begitu. Kumpul-kumpul, iya, pas 17-an gitu. Kok nggak kesepian di sini? Kayak aku kesepian. Nggak ramai lagi kan kalau di China Imlek kan? Nggak ramai. Tapi ini kan ada keluarga. Iya, betul. Tapi nggak ada teman Indonesia. Nah, ini jagungnya sudah selesai, aku sisir. Wah, ini banyak juga loh jualannya hari ini. Iya. Mudah-mudahan laris ya, guys. Didoakan amin, ya. Amin. Mudah-mudahan habis hari ini. Karena hari ini hari Sabtu, anak-anak nggak sekolah. Nanti kalau apa kita pakai toa. Hah? Pakai toa, pakai god speaker. Jualan makan Indonesia. Ini mese gitu ya. Biar pada rame semua. Biasa orang sini jualannya kayak gitu. Iya, betul-betul. Apalagi yang kakek-kakek begitu kan. Pakai speaker gitu, kenceng suaranya gitu. Biar menarik perhatian. Jadi kemarin asisten. Aku beli daun jeruknya tuh salah belinya. Belinya dapatnya apa? Kayak daun salam begitu daunnya. Oh. Kalau daun jeruk kan kayak angka 8 begitu kan. Iya. Yang aku beli tuh dia agak besar begitu. Tapi wangi juga. Wanginya wangi jeruk enggak? Iya, mungkin itu jeruk yang besar apa namanya? Memang daun jeruk sini beda sih. Daun karena aku beli di online gitu. So, yeah. Online kan banyak jenisnya, kadang mungkin aku beli salah. Itu bisa juga dipakai sih. Iya, biasanya aku juga pakai itu. Kadang cari-cari tuh nggak ada yang kayak di Indonesia. Nggak ada, beda. Tak beda sih. Indonesia itu biasanya daun jeruk purut gitu, yang wanginya itu kencang sekali gitu. Betul. Ya aku bilang iya beli salah tapi tetap wangi. Ya udah aku pakai aja. Iya bisa juga. Kalau ini, Koko mau pakai nggak? Mentega. Biasa ini tambahin ya? Aku tambah biar lebih wangi begitu. Kita pakai resepnya nih hari ini. Nanti besok baru. Aku take over dapur dan warungnya Yeni ya. Di sini tuh nggak ada gorengan begini ya, Koko pernah makan nggak? Nggak ada, bakwan jagung nggak ada. Iya, nggak ada.
Apalagi pisang digoreng. Iya. Ada sih pisang goreng. Oh, ada ya, tapi, di Beijing ya? Iya, tapi pisang goreng sini agak beda ya. Aku nggak pernah makan dan nggak pernah lihat sih. Oh. Makanya waktu aku jualan tuh mereka pada kaget. Mungkin mereka juga nggak pernah lihat, nggak pernah makan. Soalnya di sana itu kan luas ya. Makan di setiap tempat tuh berbeda-beda. Betul. Juga ya. Jadi ada beberapa tempat di sana yang jual pisang goreng. Tapi pisang gorengnya tuh berbeda. Betul. Pisangnya digoreng, habis itu mereka pakai kayak gula karamel gitu. Dibalut sama gula gitu. Gitu. Aku masih nggak pernah makan sih yang di China sini. Yeah. Namanya pasu. Oh. Jadi ini adonan bakwan jagungnya udah selesai ya. Selesai. Ini lagi bikin adonan buat ubi goreng. Ubi goreng. Hmm. Bakwan jagungnya begini ya teman-teman. Koko Rudy yang buat. Kecium nggak wanginya? Aroma bawangnya. Ada apalagi ya. Ada kemirinya. Yeah. Biasanya aku nggak ada taruh kemiri. Ya, yeah, kemiri dia lebih gurih kalau pakai kemiri. Tambah pengetahuan lagi ini. Nggak, kita sama-sama belajar. Iya, Koko. Ini rajin lagi, juga nih, Koko Rudy. Lagi bikin es jeruk. Aku suka masak. Hobi masak? Iya. Yep. Biasanya kalau lagi di Beijing, sering masakin buat teman-teman. Wow. Dulu, pasti pada suka ya. Iya, dulu banyak teman Indonesia juga kan di Beijing. Jadi mereka kok pas Imlek atau hari besar gitu, lagi nggak ada kerjaan, ngumpul di rumah aku. Aku masakin makanan Indonesia. Koko yang masak sendiri soalnya. Yeah. Dulu ada beberapa teman China sini juga. Aku sering masakin mereka juga. Dan mereka ada yang suka juga sih. Ada yang nggak suka? Tentunya ada juga yang mereka nggak bisa terima ya. Iya, nggak terbiasa dengan rasanya pasti ada. Misalnya yang terlalu manis. Oh. Misalnya aku suka bikin sate ayam gitu. Kalau di Indonesia medok sekali bumbunya ya, mungkin kecapnya banyak gitu. Betul betul. Rasanya manis. Bagi mereka itu sate kok manis ya, tuh? Asin. Mereka ya, mereka suka asin, asin bener. Suka jadi asin. Pas awalnya itu mereka kurang bisa terima, tapi lama kelamaan bisa juga gitu. Ya. Lama kelamaan ketagihan juga ya, ya makanya. Terus kadang aku masaknya nggak berani terlalu pedas juga. Iya, mereka di sini kurang suka yang pedas. Iya. Jadi aku ini dibantuin sama Ucok juga. Ucok lagi bantu-bantu potong jeruknya ya. Sebenarnya ting mang deh. Setiap hari都很忙。那每天要做些什么呀？就是除了准备这些食材啊，出摊摆摊啊，是吧？ 对对对，我还要在后面刷碗啦，收拾那个车啦，看看车上有什么东西少的呀，我要拿上去。有时候你出门了，可能少带一件东西，你就干不了活了。是，其实背后的话有还有很多东西要准备的，是吧？对对对，我要去出去买菜啦，什么很多事情呢。其实有很多事我们在视频上是看不到的。一般都看到的都是因你在忙。 我在后面要么不出现，我在后面要么躲着。其实很忙的啊。对对对。他们会为什么会叫你吴总呢？他们说这个名字。你知道吴总是什么吗？我真不知道。不知道啊。吴总就是他们那边的。对。哈哈哈哈哈。印尼导演吴总。导。王富贵啦。啊。那个。 不是，就是我们棉兰那边，就是马达族，就是巴巴，对，一般我们叫男的会叫他乌佐，类似这种，对，就是他那边的梅兰那边的，对啊。 那kenapa aku bisa panggil suaminya Uzo? Dia juga suka nama Uzo ini kok. Ya, awalnya, katanya itu dia bilang, awalnya itu dari komentar teman-teman sih, dia bilang, ini ada yang panggil aku Uzo ya katanya. Iya, aku bilang Uzo. Enak didengar nggak? Dia bilang, aku suka, terus kayak gampang dihafal juga kan itu namanya, gampang dipanggil, terus kayak lucu menurut dia gitu. Jadi dia suka. Jadi bermula dari seorang netizen yang panggil Uco gitu, betul. Tiba-tiba aja gitu. Betul, katanya nama Xiao Tung agak susah diingat lah gitu. Xiao Tung. Uco, OK. 那我也叫你 Uco 吧, Uco. Kalau Korodi mungkin udah terbiasa dengar nama Uco ya. Cok, cok, cok. Biasanya di Medan tuh kan sering tuh. Uco, Uco, cok gitu ya kan? Iya, terus banyak yang bilang, ini Ko Xiao Tung kok jadi orang Medan katanya. Mendadak jadi orang Medan, Xiao Tung nih ya.
capek loh guys loh, jualan beneran. Pinggang aku udah sakit nih, udah pegel. Bener kok, apalagi kalau kita masaknya banyak-banyak kan kok. Kita tunggu waktu aja lah. Panya lah. Panya lah. Wah, kayaknya ini tuh menurut dia. Tidak, tidak. 毕竟那么长时系列了八年了，而且我是学中文的嘛，就大学专业是中文，所以不一样。燕妮的话，你看他中文也说的很好，很标准，但是他没有，虽然没有经过那个正上的学，对啊，没有经过那个系统性的那种培训语言培训，但是我觉得他讲的也非常好，就很标准。确实是，就是字正腔圆，是吧？对对对，你中文特别好。没有。 一开始我们来的时候，其实也不行的，沟通话也很困难。那你们一开始怎么沟通？用那个谷歌翻译。哈哈哈哈哈。燕妮跟他干了有3年了吧？嗯。每个月挣的也不多，当时。她怀孕的时候开始做的，一个月挣500块钱。哦。嗯。也不多哈。也不多，对。都是一步一步走过来的。对对。是吧？我记得。 我没有钱，然后在工地上，我这工地上上班，他把那个翻译的钱，就花了钱给我让我花在工地上，他还把钱给你？对，比如说给我，我记得印象最深刻的一次是，我跟我师傅去吃饭，我师傅是工地上一个经理，项目经理，他包工程，然后请我师傅去上饭以后呢，我发现我的钱不够，就300多块钱。 不够，后来呢，我师傅呢就替我把单买了，买了以后呢，我就赶紧找叶宁了，赶紧给我转点钱，我也转我师傅，我师傅说不要，但是我还是要给，因为我是跟他干嘛，也好多年没见了，所以也不行，这顿饭肯定是我要请，不用他付钱，这就行了，不容易，不过现在我们也还上来了，也是吧？以后了以后慢慢的过上好日子了，对。 这个灯，这个灯用不着。Udah lama nggak naik ya, kok? Iya, udah lama nggak naik. 对，这个车也很好骑，你就是慢，你一开始骑肯定不习惯。Yo, berangkat. 走。你先骑过去，我来关门。Cuaca hari ini bagus, cerah, teman-teman. Lihat langitnya. Boleh, boleh. Sama es jeruk juga. Oke. Okay. Nisia mesu. Oh, kita yakin nggak? Indonesia mesu. Gitu. Indonesia mesu. Masih belum ramai sekarang. Iya benar. Nanti pasti udah ramai. Sebentar lagi ya. Tunggu sebentar lagi. Ya, kita coba ini. Es jeruk jualan dia di sana ya. Ini mantap sekali, segar beneran. Mungkin sesuai selera aku ya, manisnya dapat, asamnya dapat, dan ini cocok banget buat musim panas seperti sekarang di China ini. Segar-segar, ada es batunya. Segar, dan harganya murah, cuma 2 yuan. Betul. Sini ya nih. Cuma 2 yuan loh, nggak sampai 5.000 rupiah ini. Mantap. Betul. Jadi biarpun di desa, tapi orang-orang juga bisa minum gitu. Ya, nggak terlalu mahal kan. Iya, mantap sekali ini. Mantap. Mudah-mudahan laris hari ini ya. Amin, amin. Hari ini tidak ada, nyur kali. Tidak ada, nyur. Ini adalah yumi bing, dan ini adalah tongsu.
Tahu sambal Indonesia. Mau enggak? Mau, oh, boleh. Jangan cobain nih bakar jagungnya. Garing ya, rapuh. Mantap. Asin manisnya pas. Tai, ini mau 吃什么?磨大米了，今天没有卖大米啊，磨大米的。上次那个人丹好吃是吧？嗯，牛肉啊，牛肉好吃，回去也都偷拿两袋，说也是不能。好，你妈来点。扫码，嗯。给人家点番茄酱。哦，不用袋子也可以。送两个饼，都几件番茄酱。微信收款两元。谢谢谢谢。谢谢啊，谢谢。先尝尝吧，尝尝好买不买也没事的。不是，我们不是进的那个工厂的肉，纯天然的。给他们尝尝柠檬水来。尝一尝吧，得给他们尝一尝柠檬水啊。好的你们就买啊，不好的你们别管，没事，无所谓的啊。自己做的柠檬水。香菇鸡腿新品上市，十元方个，一包一元赠送一个，冰糖物美，好喝吧？两块钱一杯，要两杯是吗？好，四块。拿两个玉米饼。啊，两个玉米饼是吧？嗯。好，好嘞。稍等一下，这个玉米饼还有一个在炸的。啊，没事。有几杯柠檬水？一杯，好的，等会儿啊。还可以吗？味道还可以吗？尝尝啊。好。Es jeruknya udah terjual lumayan juga nih。尝尝。好喝吗？要一杯吗？要一杯哈。他好像叫他爸妈。两块钱一杯。给。到一起吧。两块啊。谢谢。行，没事。啊，谢谢。Ini bibi aku datang lagi teman-teman. Jadi suamiku dia mau kasih ubi goreng. Hey, 先尝尝。先尝后面，等会儿了啊，我给装好了啊。可以尝尝吧。印度尼西亚的美食。印度尼西亚美食。不好喝，尝尝，尝尝柠檬水，纯天然的啊，没有添加剂。不好喝，嗯，好喝的，好喝，好喝，都垃圾桶的，给我点，要不要？两杯，两块钱一杯，不贵的。要吗？两块钱的是吧？要两块钱的哈，可以。然后再要个杯子。好，哎呦，玉米，玉米爆了。一共四块。对，一共四块。香菇鸡腿正式上市，莫来充钱。给。微信收款四元。好嘞。给，先拿着啊。Di depan sana sebenarnya lebih ramai teman-teman, tapi di sana kita nggak ada tempat jualan lagi. Jadi kami sekarang hari ini jualan di jalannya di sini aja. Ini adalah 红薯, dan ini adalah 榨菜饼. Dan di sana ada 柠檬水. Saya mau 柠檬水. Kamu mau berapa? 一杯. 柠檬水. Kamu? 榨红薯才几块钱. 一块钱两个榨红薯。这个那个是一块钱一个，这个要那个一个哈，好的。
江苏鸡腿精品上市，十元三个，谢谢，谢谢。这个是两块钱一杯。啊、哦，好的。换茄酱，也要换茄酱，多少钱？几杯？走三块。三块。嗯。你有钱吗？我这里有一点。茄酱，这里吧，这里有。来，慢点啊。三块给。好，谢谢。啊，这点。好了。好，谢谢，给你个冬签啊，拿筷子啊，拿筷子，拿筷子也行。一样的嘛，就是比如说印尼人来这边是吧？嗯，就是中国，他一开始肯定有习惯，不习惯的。你习惯了吗？你现在？我也炸红薯，还有玉米饼，对，还有柠檬水，对，柠檬水，柠檬水可以尝尝啊，现场可以先尝尝，要先尝吗？可以先尝尝，对，炸玉米饼，炸红薯。天先尝尝吧，先尝后买。炸红薯还有玉米饼。一块钱两个，便宜的。有三块钱六个。红薯三个，玉米饼有几个？五块钱，五块钱红薯，我看十个哈。一二，两三三，少一个。炸个红薯，炸红薯是吧？自己装啊，五块钱，谢谢，谢谢啊！他们都喜欢吃这个东西吧？下午，小孩们、大人都喜欢吃。他们想吃的好吃，但是又不想吃饱。很脆，这个。尝一尝，挺好吃。干嘛分不给？五元好吗？五元呀。嗯。红薯一块钱两个。对。一块钱两个，这个玉米饼是一块钱一个，对，玉米饼也可以尝尝，对，柠檬水两块一杯，柠檬水很好喝的，我自己做的，无添加的，天然的，有先甜，有先尝尝吗？你让他们尝，他们就尝了，他们有时候不好意思啊，对，尝尝。好啊，来了。哦，大家一个好吧？他妈差不多点。嗯。要多肉吧？多肉。等一会儿啊。好。给。你要几个这个？这多可以的。红薯是一块钱两个。要两红色，三块钱的。三块钱六个。要六个。稍微等会儿啊。好。玉米饼来一个。有一杯柠檬水吗？好，小东给他装柠檬水。可以。有点麻烦了。这个、要番茄酱还是有点辣的酱？印度尼西亚辣椒酱，印度尼西亚番茄酱。这个是番茄酱，这个是有点辣的，你要哪一个？要辣吗？都要这个。可以。哦、辣的都来点。这样吧，一盒辣的，一盒不辣的，他们互相蘸着吃吧，嗯、一半一半那样可以吗？一半也可以。江苏鸡腿精品上市，十元三个，丽江一元赠送一个，鲜香味美，欢迎品尝。谁要来着？真的。还没呢。那个是红薯是六块，饼是一块，是四块，四块加六块，六块钱，六块钱。微信收款六元。好嘞，谢谢啊，走。ramai kalau di toko papa hari Sabtu hari Minggu tuh nggak ramai ya? Hah? Sepi ya toko papa? Iya betul. Di toko papa tuh cuma hari sekolah aja lebih ramai. Udah bekerja kan aku aja ini aku kerja sama kamu aja udah ya. Masih bantu asistennya. Benernya ini koko rajin dia, pintar masak, pintar goreng juga ya. Teman-teman. Kalau ada dia aku nggak akan terlalu capek. Bisa ala biasa. Tiga orang pastinya akan lebih gimana ya, lah, lebih cepat lah. Karena hari ini juga nggak ada jual nasi. Ya.
Kalau nasi mungkin lebih gampang ya. Nasi iya. Udah selesai. Iya. Gitu. Tapi kalau ada jual nasi, ini gorengan semua tuh aku yang kerjakan. Oh. Suamiku yang itu bungkus nasi. Ya, enggak bisa iya. Teteran. Mm-mm. Hari ini kita 3 orang tapi enggak ada jual nasi. Ya, jadi lebih santai ya. Lebih santai, betul. Cuma tambahannya hari ini jual minuman. Kalau minuman kalau musim-musim panas gini sih harus ya kok. Ya. Karena banyak juga mereka yang suka cari. Banyak tuh kayak suka minum apa milk tea gitu ya kan? Betul. Teman-teman yang belum subscribe Koko Rudy, di subscribe ya, Rudy Chan. Terima kasih banget ya. Nama channelnya baik banget beneran. Besok kami mau jualan lagi. Iya, besok. Diikutin terus ya teman-teman, seru pastinya. Jualan besok aku yang take over nih warungnya. Aku yang masak besok. Jadi nanti aku jadi asisten gitu ya. Gantian ya. Teman-teman, ini sepiring ubinya udah mau terjual habis ya. Lumayan ya kok hari ini. Tadi penuh ya satu. Iya, betul. Sekarang kita keluarkan satu piringnya lagi. Dan habis semuanya. Ini lebih banyak teman-teman, mudah-mudahan gaskan, ya. Gaskan. Jual sampai gelap, sampai malam. Yun dai zi ma? Xiao dai zi ma? Ji ge, 1 kuai qian de, shi ba? 2元赠送一个, 香酥鸡腿香酥鸡腿香酥鸡腿香酥鸡腿香酱味美香酥鸡腿香酥鸡腿香酱味美香酥鸡腿香酥鸡腿香酱味美香酥鸡腿香酱味美香酥鸡腿香酱味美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 香酱味
客，丽家一员赠一金沙味美，欢迎品尝。哎呦，十元三个，你不是两块钱一杯，送一个。这种东西是两块钱一块钱两块，炸红薯炸玉米饼，可以先尝尝，先尝尝可以啊。这菜价太大了，你要告诉你做百一年，那是一块钱一块。有柠檬水吧，柠檬水特别好喝，来两块一杯，尝尝让咱们尝尝吧，就可以了。啊，可以。Okay.好了，我再加个冰水。加个冰吧。尝尝尝红薯啊。加个冰水，一起尝。好吃吗？好不好吃？啊？两百啊。好的，让我多少个啦？来来，给我来。要几杯？两杯一杯。要两杯是吧？给，四块钱。Okay. Enak diminum lagi kan, segar. Aku dari tadi haus banget teman-teman. Juga mau cobain nih minumannya aku sendiri hari ini. Wow, segar banget. Mimi bing, 1块钱一个。要不剪成那个小块，切成小块。嗯，剪成小块。啊，对。你有什么？你给我。哦，应该弄一块饼，弄两块饼啊。菜饼要两块啊哈。嗯，好嘞。几块钱一块？一块钱一个。对，这个玉米饼。啊，要两。要两个是吧？你要的卖。那么高拉的说的。一呀。多少钱一个？四块钱。立即收款，费员。要炸红薯吗？炸红薯玉米饼。这个是什么？玉米饼就这个，可以先尝尝，不喜欢可以不吃。好吃哈，这个我要喝柠檬水了吗？好喝吗？往这儿，对对，冰冰凉凉。你煮煮比比，我煮个三个醋干面弄，怎么？感觉可以了，应该不用炸了。要玉米饼两个是吧？两个玉米饼，一个两个红薯饼吧。哦，一个玉米饼，两个红薯饼是吧？好。
跟我聊个会儿吧，聊聊会吧。好的。对，要尝尝玩印尼西亚的，尝尝吗？可以。一人五把冻的，我是。啊，我三块钱吧。来，你妈妈一。啊，我有妈妈。一共三块钱。要不要尝尝？这可以尝尝啊，免费的。Terus Adi ini datang lagi udah keempat kalinya ini beli apa ini? Jio ikut juga. Oke. Ini bawang jagung. Udah datang empat kali. Iya, dia pancie jiang ma. Adi perempuan yang tadi ya. Suka makan ma ini? Ini ini suara cha chong shi. 对，这个是炸红薯，红薯。对，印尼炸红薯还有炸玉米饼，谢谢啊、这个是玉米饼。这个给你，这个。尝尝吗？玉米饼可以先来尝尝这个。不懂不懂，我看看。只看看吧。只看看是吧？嗯。这个是上次我弄了一回。什么？印尼的。我上次不是我弟弟吗？啊，对，我们上次在那边卖，今天在这里了。Ini menuju malam makin ramai teman-teman. Soalnya ini waktu makan ya, udah jam makan. Ni hao, ni yao shema? Zhege you yumi bing. Yau jige yumi bing. Yau yige ha, hao de. Yi kuai qian yi ge a.有加番茄酱吗？你刚才吃了吗？吃了好吃吗？这个是印度尼西亚的，印度尼西亚的玉米饼。对。你好，这个是玉米饼，这个是炸红薯，还有柠檬水。这么卖的？玉米饼是一块钱一个，红薯是两块，一块钱两个。对。啊，有一类是吧？来一个这个，来两个这个，来两口，两口。那就两块是吧？哎呦，好烫。两个这个，四个这个。啊，四个。两个这个那。个？两个菜，两个玉米饼。然后四个。四个红薯，对。这很好吃的印度尼西亚的玉米饼，炸玉米饼可以先尝好买印度尼西亚的美食。对，这个是炸红薯，可以先尝一个。对，四块。对，四块。对。恭喜收款四元。好了，给他棒子。好，我们吃了。啊？来，不用，不用。有筷子，什么都有。Makanan tetap makan Indonesia sosoknya. Waktu kesini enggak, karena kita enggak bisa ngomong. Aku enggak tahu mau. Aku pengen makan apa tuh, kasih tahu mereka tuh enggak bisa. Jadi mereka yang masak, aku tinggal makan begitu. Tapi enggak terbiasa dengan makanan di sini. Iya, enggak terbiasa. Ah, 还有吗？还有，给他们俩吧，一会儿。怎么这么厉害？你好 ，bis。一会儿给你们两个啊，让你们尝来，多给你一个。都给你们了，今天免费送你们一个。Ini kayaknya masih bisa jadi satu deh kok. Ya, bisa. 稍等一会儿啊。Laris manis, teman-teman. Wow, senang banget.Sampai terima kasih sama Koko Rudy yang mau bantu kami jualan. Ah, 玉米饼就一个了，没了。要完，他们来五套了，一块钱一个，他们来五套了。还有一个是吧？对，玉米饼只有一个了，这个。还有一个呢，就一个了，卖光了，卖光了。一个两个怎么分呀？还有别的？还有炸红薯，炸红薯要不要？对对对，炸红薯。把碗加工，我的哈比西撒撒多，他们。柠檬水还有一杯。果肉不要了。不要了。好。
Oke, ini bakwannya udah habis. Ubinya sisa ini, teman-teman. Karena memang hari ini kami bikin ubinya banyak. Dan ini minuman kami juga habis, laris manis, teman-teman. Lihat. Bersih ya. Es jeruk nipis, teman-teman. Di sini ramai juga, teman-teman. Oke lah teman-teman, sekarang kami udah mau pulang ya. Udah gelap juga teman-teman, ini udah mau jam 8. Terima kasih Ko Rudy yang sudah mau bantu kami jualan hari ini. Besok juga, beneran besok makin seru teman-teman. Besok Ko Rudy yang jualan ya, aku yang jadi asistennya. Doain ya, mudah-mudahan lancar ya. Didoain ya teman-teman, amin. Yang belum subscribe boleh di subscribe ya, Rudy Chen. Bye-bye, jadi video hari ini cukup sampai di sini. Kami pulang dulu. Bye-bye. Bye-bye.